Incáallah, Mog loiyóre Ruáingattún e ARSA jomaat ibáttun dase fáit gorá noforibó, hód bohód hóufe adde dhoore dáibo goi, onora muúntu dekíba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó mor adoijja Rohingya báiyain, ze ze konot asó, e konot Allah hefzo aman rakók. Hár báiyaindóre dase koumor fikir zikir loi Allaye dase mozbut rakók. E koum Rohingya koum, osáhaya koum, tokolif faiya koum, ibáre Allah taala naja gorí douk. Zedík gín dase koum ibálla bóli Allar rastat neeliyóre cóhid óiye, Allah taala cóhidi banai kobul gorók. Ar zedík niki sabet kodom rasta ibár uore asé, taráre Allah taalaye duniyair mazé bórfur takotdar banaiyóre aziya duniyaire dase, duniyair kafer mucrik ókkolore uore, tarár uore galeb gorók, báiyaindóre naija gorók, beci dua gorír. Allah taala kobul gorók báiyain. Hár Rohingya 40 lak, 50 lak, 60 lak zedín asó Rohingya báiyaindór muúntun házir ói aziya kessú onoráre guzori giyói de hotá, háilla soli giyói de hotá kessú zanai dito mone hoór. Ehóno solibó de októr hálot ki óibo de, e hotágan kessú masus gorí dito mone hoór báiyain. Añí foóila nombórottún báiyaindóre e hotágan fua sual juab gorír. Ó Rohingya báiyain, onorá kessú kessú dase Mog bagir loi miliyóre cántit óiyo de báiyain, ar kessú militarir loi milir buli hoi cántit óiyo de báiyain. Ziíne niki partir namor uore noiya parti uggúa Mog mazé, añára militarir loi, militarittu mani pawar loi, Mogottu pawar loi añára uggúa noiya parti banair, en hoóila de báiyain. Iín beggúnore hoó zadde. Onorá ziín Mongduwala báiyain asó, hás gorí Mongdur mazé zedín kiniyóre Mog Bormáre diyóre, foicá diyóre, fara sóoli raikkíla báiyain, iínoré hoó zadde. Onorá toó mani 2016, 2017 mazé onorá foicá di, onorá takot ze asíl taá diyóre, añára doccán Mongduttu fara dase Moge dase nuksán nogoríbolla, endilla arak maidi Mogore mani gúc hábai, foicá hábai, tuáñra añárar farar uore hámla nogoijjó, añára tuáñrar loi uggúa hoiyóre aiccíla de báiyain. Allah taala tuáñrar rizikor mazé zetóddin asé etóddin hábaiye, yián hotágan hoitó saidde. Mani dase Mongdu Doinor, Rasidongor, Busidongor, endilla dase báiyain ziín rifuzi ói aijja goijjé, górbari hárai daiya foijjé. Hétarare onorá Rohingya de yián isafot norakkíla, tuáñrar mone mone mon kela háila. Allah subhanahu wa taala hijrot óibolla amor goijjé de thaimor mazé tuáñra hijrotore besa kina diyóre hári tái faribá buli acát accíl onorár. Ziíne zulúm gorér íin loi mili táile añáráre hone ki goríbo en tháijjila. Allar amor hodiyán, í sokto amor. Allaye ziyán ordar goré, yían ói zagói. Yíanoré honó kudurot, honó kiyar kudurot nái de. Duniyair mohlukat zedín asé, edín beggíne saát dóile Allah saát de yían óibo de, mohlukator gán noó. Yíanor dolil forman onorá dito saidde. Ziín Buidongor hárir foicá ola báiyain accíla, ziín Mongdur hárir foicá ola báiyain accíla. Ek tarikot Buidongor hárir gorib gonda, ziín niki fara ókkol sáf gorí nisso nafut goríyore Mog Bormáye baijjaiyore tulí di félaiyé. Onorá tháijjila de asé de fara iín táile óiye, giyói de ín zoggói. Añára cántit táiyore, añára dase azadi táiyore, añárattú aró doulot baredde, endilla dase tora botora dhoilla bodhoilla ham ókkol goijjíla de báiyain. Onorár farat mazé ARSA ókkol golile, onorár farat mazé modotolla ARSA ókkol, mujahid ókkol gile, tuáñra eçé farat noaiccó, tuáñrar zoriya añárar fara báñgi zaibói, tuáñrar zoriya dase añárálla nuksán óibo, endilla hotá hoóila de báiyain. Ziín asó, iínoré hoó zadde. Farattú iya dectó hótom gorí Moge gorí di félaiyé, ziín niki Mongduwala báiyain, onorá ARSU ókkol parti banaiyóre, ARSU golaiyóre, ziín niki dase añára ARSU loiyóre Mongdur azadi aníyum endilla hoóila de báiyain. Ziín ARSU re noiya uggúa parti banair, Daktor Inisar zamai zibá Inisa asé, íbar loiyóre uggúa onorá military loi deal goríyóre uggúa party banaitó sailá de báiyain. Onorá ziíne niki dase bilding ogaira, cánti ogaira tuáila de Mongnur mazé báiyain. Doulot zomaila de báiyain. Onora ARSA support no gorí, ARSA re sáth no di, ziba self defense goríbolla, nizor hókolla mujahed boinné, híbare nafosón goijjíla de báiyain. Onoráre hoilla gíla foijjonto átai loiyóre ziba ARSU dhahait party onora tamanna goijjíla. Uggúa gom party banaiyúm dhahaitore en hoilá de báiyain. Dhahaiti báiye onoráre sáf gorí súliyóre decór bútore zeddúr dhahaiti gorón asé gorónor baade yó onorár sáñt tará cúri di felaiyé. Cúri donor baade Mog Bormáye hót faiyé de. Ó bázi ókkol, onoráre hotágan barbar zana diya zar, ya Tumi Nainge ze interview gán diyé, tar siyára surottán onorá ekkená gorí saiyó né. Yiántu añctho 10 dinor bútore ze hálottán tarár guzoijjé, e hóborgán Rohingya báiyainde kessú loiyó né. Arkanor zobinottú e hóborgán loiyó né. Zibá Rohingya Self Defense Amiror Muhtarom ibáye ehór hotá hoiyé de, ó Rohingya, tuáñra Mog bagir bútore ze zedin báiyain góillo, ze zeikká fo héikká bair ói zogói. Kiyólla añára mukabela goijjúm de ottót mazé, añára Rohingya musolman en hoiyóre onoráre añára cúti di no faijjúm. Tuáñra onorá añárar mukabelálla hátiyar dóijjo de. En hoiyóre warning diyé de, onorá Mog bagiré eri di félai, ze zeikká zo héikká zogói. Aijjó foijjonto de asé, Mog bagiye añáráre sóoillé, Mog bagiye de asé añáráre barái loiyé, Mog bagiye fuain kulot loiyé, Mog bagiye hána diyé, foñtót loi zai, Mog bagiye zena gorí maijjé de, yiánor hóbor onorá zano né? Ziíne Mog bagittú cánti tuaiyó, ziíne ARSU hoiyóre ARSUttú cánti loibolla acá goijjíla. Ziín agor ARSU accíl, ziín niki decór azadi saibólla accíl, ín manúic buró óigiyoi, kessú manúic mari félaiyé. Ziín dec nosiné, fara nosiné, noiya ARSU buli hoi, ARSUr bútore foicár lalose, e dhahaitor fuain, suror fuain, ziín niki golaiyóre cámil gorí Mog bagir loi, militarir loi miliyóre Mongnur bútore góillil, ítara onorár hoddúr faida goijjé, hoddúr nuksán goijjé, ekkená gorí map di soó sai mizanot. Ya yián hoitó saidde báiyain, fissá kaháni ar eri di félai. Ya de asé Mogóttu zibá ohi ókkol foóñsito Rohingyar torfóttun, ohi ibá bon ói giyé goi. Zibá Mogé de asé pawar, Rohingyare hátot loi uggúa pawar sistem banail. Rohingyar kessú manúic añáráre hátor bútore de asé, añárar gulamir bútore táke de óile, Rohingya koum ibáre añára hókumot gorí faijjúm, Rohingya iínoré de asé añára gulam banai rakí faijjúm. Endilla kiyál goijjíl de, zibá Tumi Naing asé, Tumi Naingor siyáragan saiyó né tuáñra, interview ganottú hotá buijjó né? Arkanor zobinor mazé e Mogóre muúntu muúntu zaiyóre Mog loi larái gorá noforibó, age Allar dua, ziín niki de asé age Allar rahám. Allaye zodi rahám korom goré de óile, incá Allah, incá Allah Mog loiyóre Ruáingattún e ARSA jomaat ibáttun de asé fait gorá noforibó, hód bohód hóufe adde dhoore dáibo goi, onorá muúntu dekíba. Zetóddin Ruáingar hóbor hoóiya, Ruáingar de asé mani aiyá guiya ziín añti uti gañçi loiyóre Mogóre buzái doiya, Mogór ohi bon ói zaiboi, hédin de asé Mogóttu hód bohód bistóra baníbo dáibo óilla. Onorá só, ARSU dhahañt sur ókkol lidar kualar de itará, añára Mog loi milir, en hoiyóre taráre fiçaiyé uggúa dilo. Fiça donor baade yó Mogé óttaiyé de, iín de añára asóli ziín Ruáingar parti asé, iín lotto nofailam. Iín de bekazor Ruáinga en hoiyóre tuáñráre nize húde maillé yó. Maronor baade tuáñrattún ohi nofoóñsonor zoriya Mog ehón louza di giyói 10 dinor mazór hotá hoóidde onoráre. 10 dinor bútoror hotá hoóidde. Toi 10 dinor bútore Mogór hálot ki abastá soler, kessú hóbor rakón né, Mog báiyain hoóila de, ziín niki de asé, mani Ruáinga musolman kuwala ódde báiyain. Rohingya musolman kuwalaiyóre de asé Mog báiyain hoilá de ziín niki naformanor fuzzíyain asó, onoráre e hotágan hoó zadde. Mog hoóde íbar abastá asíl, yá zedin Mog de asé Bangladecót faraiyé gái átiyar dóriya, iínor hóbor asé né onoráttún? Hás gorí Bangladecé zodi ehón hókumot zibá aiccé, ehón hókumote zodi ekkená gorí souk de, Arkanor larái gorá noforibó, Arkan fóto ói zaibou goi, Mog uggúa no táibo, ziín niki de asé Bangladecí Mog zaiyoró, héndiya Indiyar Nepalor Mog zaiyoró, ziíne niki musolmanore zenosaid goijjé, Mog ín dái zaibou goi. Ehón zibá de asé hókumot Bangladecót boinné, ibáye ílla sádaran nozor dilé, sádaran zodi Rohingyarore muhábbot gorí zodi saádde óile, Bangladecór Mog aigilé goi, e Tumi Naingtaráttu de asé larái goríbolla fouji no táibo, eçe militari no táibo. Ó báiyain, aijjó foijjonto Mogor mani saibuwaibolla duñródde ziín niki bar mullukor siyasotdar ola, siyasotdar kuwalor, añáráttu Mog loi mila foribó, añáráttu eén gorá foribó, añáráttu eén gorá foribó, eén hoilá de ítara. Yá Mogor abastá, Mogor ekkená gorí tuáñrar maar din na bái, íbar ekkená basai loi faro né, sógoi na. Eén to Arkanor zobinottú zetará átiyar dóijje, ítara Allar kosóm háiyoró zobinot uiththé dé. Allar loi kosóm háiyoró, Allar loi wada gorí zobinot uiththé dé hondilla, zetódin añárar hók zobin yían Islam doula banai no fari, musolman hókumot banai no fari, etódin foijjonto Arkanor zobinot jihad furoni nái. Yíanor hóbor zano né mor báiyain? Onorá to kúb duccóni gorór goró, hotódin gorí faro etódin goró. Eilla zodi zobinottú uiththé dé, íinoré sáñt dedde, íinoré, íinor taalukát loiyoró e ham íin gorédde báiyain, íine de asé Allar kosóm háiyoró zobinolla bóli thíyaiyé dé. Honódin tará de asé, tarár nuksán onorá gorí no faribá. Ze Allar loi kosóm háiye, ze kosómoré siné, ze kosómoré dhoora, te de asé honódin Allar rastattú hóthiyóre no táibo goi. Íin RSO sura jomat no, Islami Mahazor dhahaittiya jomat no, héndilla Nosorullar dhahaiti jomat no. Onorá aijjó foijjonto zodi Rohingya koum ekkattá ói farodde óile sádaran dinor bútore Arkanor zobinot barot fúraiyóre Mog lora no foribó. Hót bohót Mogor rasta Moge dóribo. Ó Búzidongiya báiyain, ó Mongduola báiyain, gór harái félaiyó, dui tala bilding félai diyó, nizor tor harái félaiyó, muúntu muúntu de asé Mogor hóbor gua boniyóre no táikko. Arkanor zobinot jihadi, ze honó duniyar kuno jihadire onorá hóñçai faijjé dé honó keda rasta deikkó né? Allah no hóñçadde óile bonda keéngorí hóñçaiba? Bonda ókkolottu hák, mani de asé cókti takot yían nái to. Onorá buzí logói báiyain, muúntu zaiyóre nizor gordanat zedine niki de asé, ar e Ruáingar bodnami goróiya báiyain asó, Ruáingare zulúm goríbar cestar uore asó de báiyain, gordanar mazé tel di di gordanare mozbut gorógoi. Eddin gordana íba sólor fañça sól haçé dówa, zindilla niki de asé, Indiyar mazé dormo aile Hindu ókkolor fañça sól haçé, endilla eddin haçibóu de cómoi aibóu Ruáinga ókkole. Yalóta tel di diyóre fatol gorógoi gordanar sam báiyain. Assalamu alaikum.